Yuyari. Kawsaypika punllantami yuyarina kanchik. Diospak simita alli uyashpa kunanpish yuyarishunchik. Jesusqa kushikushpa allitik sumaqta kawsachunmi munan. Chaymantami San Juan 10:10 pi kanin suwaka suwankapaq wañuchinkapaq tukuchinkapaqllami shamun. Ñuqaqa kawsayta charichun allitik charichunmi shamurkani. Shinapish chaypaqqa kallaripika Diostami mashkana kanchik. Mayhantik paypaq munayqa.
Shamupasun imanalla, huyak Dios bendeciachun, pagi kikinkuna chaskishkamanta. Kushikunimi kay tiempo chikanchishkamanta, Dios pakshimimanta rikushpa yachashpa katingapaj. Allitik sumaq kawsayta charitukunchikmi. Chipajka kunanka rikushun, kikinman minkaskatami paktachina kanchik. Yachanami kanchik, imapaktik kaypi kanchik, imatatek rurana kani. Chaypajka kallaripika, Diostami mashkana kanchik, paypaj munayka imatek kan. Chaypaj washami ñukanchikka sirvinata yachana kanchik. Chaypajka ñukanchikka wasipimi kallarina kanchik. Kunanka rimashanini, ñukanchik kawsaypika imatati runa kanchik, imapaktik kayashka kanchik. Mayjantik ñukanchik misión. Ashtawanka ñukanchik kawsaypika ima propósito charishkatami mashkana kanchik. Hipawiñikuna mashkankunami hatun muskuykunata. Achka kutin mana paktankunachu. Chasnakakpipish, Diosmi chay muskuykunataka tukuykunapaj kawsaypi churan. Diosmi ashtawan shuk alli paktay, shuk alli propósitota charin. Mandak David kayshina kishkarka, Salmo 39:4-6 kama. Mandak Diosa, ñuka kawsay tukurita willawayari, maykama kawsana kashkatamari yachashanini. Ñalla wañuna kakpipish, rikuchiwayari, ashalla kawsaytamari kuwashkanki. Ñuka kawsayka kambak ñawpakpika, ima mana kanchu. Tukuykunallatak ñawi kimsayllatami kawsanchik. Alli rikukpika, runaka llandu shinallami. Imata chay yuyi rurashkapish yankallami. Charinakunata hawanpi wakichishpapish, pi hapinataka mana yachankunachu. Kaypika rimanmi kawsayka ashalla kashkata. Kawsayka ratu chingariklla kashkata. Chaymi ñukanchik tiemputaka ima yankakunapi mana shitana mana hichuna kanchik. Chaypaq washakaninmi kawsayka mana kanchu kullkita tandachinalla, trabajomun rina, kutin trabajashkamanta kullkita hapina. Ñuka kawsayka ashakamalla kashkamantaka mana ima yankakunapi ñuka tiemputa shitana hichunachu kani. Yachanchikmi achkakuna mininkuna, ñukanchik kushi kankapajka achka kullkita charina ministerishkata. Shinapish yachanchikmi kullkika mana kushikuyta apamuq kashkata. Tukuykuna yachanchikmi ñukanchikta ayudanmi kullkika. Shinakakpipish tapuytukunchik, uyaytukunchik manchanayq kullkita charikkuna, mana paykunaka kushikuyta charitukunkunachu, mana paktashkachu sumaq kawsay kushikuytaka. Achka kullkita tandachina wakichiranapika, mana achka kushikuy tiyashkata rikushkanchikchu uyashkanchikchu, chaytami parlankuna achka charikkuna. Ashtawanpish charik runakuna kaninkunami, ashtawan wakcha kashkatami rikuni nin tukuy kay mundo kay pachapi kawsaqkunamanta. Yachankichikchu imamanta huyashka uyakkuna, kikinka yuyankichari mana achkata charinichu. Ñukaka fichillatami charini. Chasnapish chay fichillawanmi kikinka familiawan wakunawan kushikuytukunki. Ichaymi ashtawan charishkatapish yalli. Achkakuna charinmi tukuyta, shinapish hichushkami familiata wakunata wakinpikarin paykunapaq kikin saludtapish. Chasnakakpika kushikuyka mana shamunchu achka kullkita charishkamanta. Shuk tukuykuna riqsishka runa Henry Ford, chay Ford carrukunata ruraq charikmi payka nishka shuk kutinka ñukaka ashtawan kushimi karkani nin shuk mecánico kashpa. Kunan manchanayq kullkita charini, manchanayq millonario kani, mana kushichu kani nishka. Chasnakakpika imatatik rurashun. Ñukanchik kawsaypaq propósitutami mashkana kanchik. Chasnallatik ñukanchikka kullkita charitukunchik, shinallatik kushikuyta charitukunchik, ñukanchikpaq propósituta mashkashpa. Kaykunata parlashanini. Shuk runami chay Colgate shimita mayllana pastata rurarka. Payka wakcha karka, mana charik runachu kashka. Payka kallarishkami jabonkunata rurashpa. Chasnakakpipish payka manatik kungarirkachu shuk hatun yuyayta. Dios payta ayudakushkata, Dios payta bendiciakushkata manatik kungarishkachu kay runaka. Chaymi payka kunata manatik sakishka. Paypak charishkakunataka shuktikkunata bendiciankapaqmi okupashka. Shuktik runaka cualquierta rurashka. Chayri hipawiñi kashpami payka shuk unkuyta charishka. Paymi uyashka Diospak shimita alli willak Elimudi nishkamanta. Paymi nishka ñukaka mana ritukunichu predicankapaq. Ñuka cuerpo mana sakinchu, mana puritukunichu. Chasnakakpika nishka ñuka ashtawan kullkita runapi trabajasha. Chaymanta payka
shuk molinota randishka, kallarishka avenata hatunata. Y chashnami payka chuskuchunga watakuna shinata hazin 60-70% pay ganashkata misiones kunamankushka ayudashka. Ñachari wakinkunaka yuyakungichik kushki hawa rimakun, kushkitami mañagri nishpachari yuyakungichik. Chasna kakpipish rikuchishaninimi kay runakunaka yachaq chayarkakunami paykunapaq propósitoka ashtawan karuman kashkata, paykunapaq propósitoka mana karkachu kushkita charinalla. Chaymi paykunaka kay pachapi ima mingay, ima propósitota yachaq chayashpa kawsarkakuna. Kunanka munanimi kikinpaq misión, kikinpaq propósito kawsaypi ima kashkata yachaq chayachun. Yediuska ñukanchik kawsaypika mana kanachu kan ñukanchikpita kuway, bendiciaway, ayudaway ninkapaqlla. Ashtawanpish Yediuska ashtawan allikunatami kikinpaq ñukapaq kacharin. Mana kanchu ñukanchik domingo kunata Yediusta yurina wasi templo murinalla, chaypi tiyarina, ofrendatakuna, kutin wasimun tigrana, ñami paqtachirkani nishpa. Mana chayllachu kanakan ñukanchik kawsayka. Yediusmi ashtawan ima hatunta charin, ima ashtawan kushikunatami ñukanchikpaq kacharin. Achka hintikunami ñukanchik ayllu llaqtakunamanta lluqsimunchik kay hatun ciudadkunaman, chinallatik karu llaqtakunaman, trabajo tamashkashpa. Chinakaqpipish ashtawan ñukanchik kawsaypaqka shuk paqtay, shuk ruray, shuk misión tiyashkatami entendinakanchik, chaytami mashkanakanchik. Chaymi ñukanchikmanka alli kawsayta kunga, sumaq kawsayta kunga, kasiqlla kawsayta kunga, chinallatik kushiklla kawsashun. Achka hintikuna mashnakushkita pagaqpipish mana kushichu kankuna paykunapaq kawsaypi. Imamanta paykunapaq mingashkata, paykunapaq misionta mana paqtachikushkamanta. Shuk allitik hatun periodista paqchurimi herenciata apishka y chaymantaka ashtawan mirashpa katishka, paqtashpa katishka kushki partipi, charinakunapi. Chaymi shuk punlla payka waqchakuna kawsan lugarman rishka. Chaypimi rikushka wawakuna makanakukukta, pianakukukta kallipi. Paymi lunesmanta vierneskama trabajaq kashka kutin tukuri semanapika pukllashpa samarishpa pasaq kashka. Chaypimi payka rikushka achka wawakuna yaya mamata mana charishkata. Wakinkunaka presukuna kashkata yachaq chayarka. Chaymi kay runapaq shungupi Dios rimaqpika nishka imatati runakani. Chaymi payka kallarishka kay escuela dominical nishkata. Chaypimi kallarishka yachachinata, kishkanata, rizanata, Diospaq shimita, Jesusmanta wawakuna uyashkakuna, yachashkakuna y shuktiyayta, mushuyayta kallarishkakuna. Paymi tarirka paypaq misionta, paypaq mingayta o paypaq rurayta. Payka mana sakirkachu paypaq trabajota. Lunesmanta vierneskama trabajashka kutin tukuri semanapimi ayudaq kashka. Uyaychik, Dioska kikinta ñukata mana nikunchu kikinpaq trabajota sakinami kangi ñukata servingapaq. Ashtawanpish nikunmi kikinpaq trabajo hawapika ashtawan ima hatunmi tiyan, shuk propósitomi tiyan, kanpaq kawsaypi chay propósitota paqtana kangi, imamanta kawsanami tiyana kan, chaytami yachana kangi nikunmi. Iglesiapika kikinka rikuytukungimi mayqanllawan servipaq kaqkunata. Diosmi kikinta pushaytukun ima ashtawan hatunkunata ruangapaq, shuktiqkunata ayudangapaq, shuktiqkunata bendiciangapaq. Ñukanchikman mingashka, ñukanchik kawsaypi propósitomi, ñukanchik kawsaypika mishkiyachik shinakanga. Mana kanchu trabajanalla, mana kanchu negociolla, ashtawanpish kanmi shuk propósito. Imatami ñukanchikka runakanchik shuktik runakunapaq. Diospaq shimi Bibliapi rikuytukunchik San Lucas libropi, paymi karka shuk doctor, chaymi paypaq profesión karka, shinapi shuk kayashkata charirka, shuk mingayta charirka, chaymi karka kishkana. Bibliapika rikunchikmi paypaq ishki librukunata. Kishkankapaqka Lucaska tukuytami tapurka Jesucristo hawa, kallarimanta, wacharishkamanta, pay wañushkata, kutin kawsarishkata, kunan kay punlla ñukanchik rizay tukungapaq. Chaypa washaka kishkarkami kay Hechos librota. Paymi purishka tukuyta kishkashpa, kunan kay punlla ñukanchik tukuyta charitukuchun, rizay tukuchun. Paypaq trabajomi karka médico, chinakaqpipish paypaq ruray, paypaq mingashkami karka shuk kishkaq kana ñukanchikta bendiciangapaq. Shuktik runami kan Diospaq shimi Bibliapi Nehemías runa. Nehemías runaka shuk funcionario público, institución públicapi trabajarka nitukunchik. Paymi trabajarka Persia llaqta hatun mandaqpaq. Shinapish paypaq ruraymi karka shuktik.
Paypaq mingashka paypaq misión mi karka shukti. Jerusalén pirkakunata hatarichina sayachina. Chaymantami payka Jerusalén manta willashkakunata uyashpaka mana kusilla karka. Y a Dios tamañarka. Chaypa washaka wakin killakunata permiso tamañarka. Rirka Jerusalén llaqtaman. Ayudarka pirkakunata sayachinapi. Orden pichuranapaq ayudarka. Chaypa washami kutin paypaq trabajo montigrarka. Ama mancharichu. Y a Dioska ashtawanka manachari kikintaka mañakun kambaq trabajo tasakichun. Shinakakpipish y a Dioska kanman ñukaman kushaninmi shuk misión, shuk tarea, shuk propósito, shuk mingaitami kikinman ñukaman kushanin. Y chayka kanmi ñukanchik kikin yuyashkamanta ashtawan karuman. Esther warmimanta yuritukunchik paypaq profesión karkani tukunchik Persia llaqtapi sumaq warmi kana. Shinakakpika chaymi karka paypaq trabajo. Shinakakpipish paypaq ruray paypaq misión karkami Israel pueblo manta mañana. Paypaq ruraymi karka hatumandaqpaq ñawpaqpi shayarishpa mañana Israel pueblo tallakichun ayudachun. Kikinka wasillapi trabajaqcharikangi. Chasnakakpipish Dios kanman mingashka kakaytukunmi iglesia manta y pushaqkunamanta y a Dios ta mañana rogana. Tukuy ñukanchikmi chikan profesiones, chikan trabajo kunata charinchik. Chasnakakpipish ñukanchik kawsaypika y a Dioska shuk misión, shuk mingaitami kushanin. Chay mingaymi ñukanchiktaka kuyuchina kan, ñukanchiktaka kushichina kan kawsaypika. Shuk propósito, imapaq kawsanatami ñukanchik mankakunga. Y chayka ñukanchik yuyashkamanta ashtawan karumunmi kan. Apóstol Pablo kaninmi kay 1 Corintios 15:58 pika. Chaymanta ñuka wawki panikuna. Apunchi Jesustaka chay yuyay sinchita katiraychiklla. Pay rurachun nishkataka ashtawan alli rurakuychiklla. Apunchi Jesusun kashkamanta kankuna imalla rurashkapish mana yanga kashkataka kankunallatak yachankichikmi. Rikuychik kaypika mana nikunchu kankunapaq trabajopi katikuychiklla. Kankunapaq trabajopi ashtawan paqtakuychiklla. Kankunapaq profesionpi ashtawan katikuychiklla. Ashtawanpish ninmi y a Diosta servinapi. Apunchi Jesusta chay yuyilla sinchita katirakuychiklla pay rurachun nishkata nin. Y a Diosmi kikinman ñukaman kushka shuk rurayta shuk mingayta. Pay rurachun nishkataka ashtawan alli rurakuychiklla ninmi. Achkakunami yuyanchik y a Diospaqta ruranaka michikpaqlla, diaconokunapaqlla, pushaqkunapaqlla kashkata. Mana chasnachu. Y a Dioska tukuy ñukanchikmanmi shuk mingayta kushka. Imata runata mandashka. Y chaytami ñukanchikka ruytukunchik shuktikkunata bendiciankapaq. Mana chayka kanchu ashakunapaqlla wakinkunapaqlla ruray imingashka. Y a Dios mingashkapi ñukanchik shitarinaka kushi kawsay, sumaq kawsay, allitik kawsaytami apamunga. Mana ñukanchikka ashayachinachu kanchik kriq kawsaytaka bendiciaway, ayudaway, tukuypi ñawpaman katishanini, kutin tukuy chayka ñukapaqlla shamuchu ñukapaqlla tigrachunka mana chayllachu kanakan. Cristo Jesuspi kawsanaka, shuk kriqpaq kawsayka mana kanchu ñukanchikllapi yuyana. Ashtawanpish kanmi shuktikkunapaq imatatik ruraytukuni. Mana kanchu ñukata bendiciay, ñukaman tukuyta apamuy. Ashtawanpish ñukanchikka Jesucristopaq shutipi imatatik shuktikkunapaq ruraytukunchik. Chaymi kan kriq kawsayka. Imatatik ruraytukun Jesucristo ñuka kawsaywan, ñuka makikunawan, ñuka talentoskunawan, ñuka talentoskunapi shuktikkunata bendiciankapaq ayudankapaq. Imatatik kikinka runata munanki. Chayta ukupay shuktikkunata bendiciankapaq. Y a Dioska ñukanchik kawsaypi churashkami talentos, habilidades, dones, capacidades shuktikkunata bendiciankapaq. Tiyanmi hintikuna mana tukuy tiempo servitukunkuna. Chasnakaqpipish paykunaka trabajakunmi bendiciankapaq. Paykunaka wawakunapaq, hipawiñikunapaq kawsaypimi tarpukunkuna. Ñukanchikka mashkanami kanchik ima mingaytatik Dios ñukaman kushka. Mana kushichu kanakanchik trabajota charishkallawan. Efesios 4:1 pinin ñukaka apunchik Jesusmantami kaypi preso tiyakuni. Shinakashpapish kay ukumantami kankunataka Dios allipaq kayashkamanta chasna alli kawsaychigari nikuni. Tukuykunami Dios kayashkata charinchik. Wakinkunaka wawakunawan, hipawiñikunawan, yuykunawan, familiakunawanmi trabajankapaq kayashka kanchik. Tukuykunami charinchik talentos, habilidades. Cristo Jesusta chaskishkamantaka dones espirituales. Dios me munan kikin ñuka yachachun ima don espiritualta charinchik.
Yadioska nikunmi tukikunami shuk kayashkata shuk mingashkata charinchik. Mana sakinachu kangi kambak trabajota kambak wasita. Chasnakakpipish kallarinami kangi paypak mingashkata rurashpa. Maypi kashpapish kikinpak mingashkata ruranata kallari. Mana chayllachu Yadioska kikinman ñukaman kushkami paypak mana huyipaktapish huyashkata, capacidad, habilidad chaykunata paktachi ruray tukunkapag. Mana yachanichu huyashka uyak imachari kikinpak mingashka, imachari kikinpak ruray. Mana yachanichu Yadios kikinta maypi churashka imapak mingashkata. Chinakakpish ñukanchikka mana kawsanachu kanchik ñukanchikpaklla. Ashtawanpish shuktikunapaq kawsanatami yurina sustarina kanchik. Charinchikmi shuk propósito. Ashtawan shuk alli mingashkatami charinchik. Chaytami ñukanchikka paktachina kanchik. Mana kawsanachu kanchik kay mundo kay pachapi ashtawan charigiyankapaqlla. Ashtawan ñuka samarinamun rinkapaqlla. Ashtawan ñuka kayta chayta runkapaqlla. Chay carnaval punchakunapi ashtawan samarinamun pukllanamun rinallataka mana yuyakunachu kanchik. Allimi kan kikin chasnashina kushikunata yuyana. Chasnakakpipish ñukanchikka ashtawan shuk hatun misiontami paktana kanchik. Ñukanchik kawsaypika shuk hatun paktay, shuk hatun mingashkata, shuk hatun propósitotami charinchik shuktikkunata ayudankapaq. Chaytami mashkana kanchik, chaytami paktachina kanchik. Maypimi ñukanchik huyayta rikuchitukunchik shinallatak bendicitukunchik Yadios ñukanchikman kushkawan. Kaymi kawsaypaqka mishkiyachik saborta kuqshina kanga. San Lucas 17:33 pinin kikin kawsayta llakijka chingaringami, kikin kawsayta mana llakijka kishpiringami. Mana ñukanchikka mashkanachu kanchik ñukanchik kushikunallata. Ñukanchikpaqlla chasnaka chingachishunmi, chasnaka hichushunmi. Shinakakpipish kaypika ninmi ñuka kawsaytaka shuktikkunaman kusha. Ñukaka uyasha, ñukaka kantasha, ñukaka ayudasha shuktikkunata. Wakinkunaka pukllanata yachaqkuna charikan. Wakunata tandachitukun, yachachitukun Yadiosmanta, yachachitukun pelotata hitanata. Chasna payka ayudaytukun bendicitukun wakunata hipa wiñikunata. Mana pelotata haytanallata yachachishpa ashtawanpish Yadiosta imashina huyanata yachachitukun. Shinallatik mamata kazushpa allinishpa kawsanatapish yachachitukun. Yadioska kambak dones espiritualesta talentosta okupasha ninmi. Kampish ñukapish kawsaypika paktashkata ñukanchik kawsaypi kushi kanata mashkanchikmi tarishun ninchikmi. Chasnakakpipish ñukanchikka paktashkata kayuyashunmi shuktikkunapaq imata rurashpa. Kay ishki parlashkawan tukuchisha. Shuk runami tiyashka alli periodista. Paymi paypaq kikin negociota churashpaka. Payka alli kawsashka, tukuyta charishka. Shinakakpipish payka Yadiosmanta karullapimi kawsashka. Payka shamukmi kashka domingokunata iglesiaman. Chaypi shamuk kashka tiyaringapaq ofrendata kujkashka chaywanka ña paktachini nik kashka. Shinapish paypaq kawsaypika shuk mingay, shuk misionta, shuk propósitotaka mana charishkachu. Mayjimi shuk puncha convidashka kumpañi nishpa cárcelpi rikukrinkapaq. Chaypimi Yadioska paypaq shunkupi rimashka shuktikkunata ayudana yuyayta. Chaypimi payka rikushka gentikuna chaypika hatun llakita kawsakushkata. Rimayta kallarishka Yadiospaq huyayta. Rimayta kallarishka Yadios musuyachi shuktiyachi tukushkata. Chaypu washa tigrashka hipataka chay runa Cristo Jesusmanta uyakka trabajota hapishka karka, chikan kashka karka. Kay runaka kikin trabajota charirka. Shinallatik paypaq rurayta mingaytapish misiontapish charirka. Chasnallatik parlanmi shuk familiaka tukuri semanakunapi chay albergue nishkakunaman rikkuna kashka. Tukuy familiawan rimashpa tandanakushpami chayta paykunaka familiapi rukkuna kashka. Kikinpish kallari tukunkimi kikinpaq misión, kikinpaq rurayta kikinpaq familiawan. Mana kanachu kan kikinta bendiciaqlla. Ashtawanpish kikinpaq wakunata familiatapish bendiciaqmi kana kan. Kunanka ñukanchik misión, ñukanchikman rurachun mingashkataka iglesiapimi paktaytukunchik taritukunchik. Ñukanchik ayllu llaqtapi taritukunchik. Ñukanchik negociopi taritukunchik. Yadios maypi churashkapimi kikinka kallaritukunki kikinpaq dones, habilidades, talentos, kawsay imalla charishkakunawan shuktikkunata ayudanata. Chayka ashtawan chariktami ruranka kambaq kawsaypika. Yadios maypi churashkapi chaypimi ñukanchikka churana kanchik ñukanchik habilidades, ñukanchik kawsay, ñukanchik imalla charishkakunata shuktikkunapi. Chasnami ñukanchik kawsaypika ashtawan charigyaqshina katishun, mana ñukanchik yuyashkashina.
kaymi ñukanchikmanka mushuk rupak shunqu takunqa. Huyashka uyaq, ñukanchikpak yuyaymi kikinta ayudana, kikin paktachun, kikin yachaqchayachun, y Dios kikinta imapak mingashkata, imapak kayashkata. Kikinpak congregación, kikinpak iglesia pichayta mashkay. Tiyanmi chikan ministerios kuna, maypi kikin ayuditukungi, chaypi yaykuri. Iglesia manka ama purichu, ama shamuychu tiyaringapaklla, hasta wanpish purina, shamunami kangi sirvingapag. Y a Dios mi kikinpak kawsaypakka shuk misión shumingay tacharin. Y a Diospak kawsanaka mana kanchu domingo konata shamuna iglesiapi tiyarinalla. Iglesiapi katiyanmi tawka ministerio kuna, chaypimi ñukanchikka imata ruyta kallarina kanchik, chaypimi wiñarina kangi. Chaypimi tarina kangi, kanpak kawsaypakka y a Dioska ima mingaytatik charikun. Chaypimi yachaqchayana kangi, kanpak kawsaypakka y a Dioska ima runatatik charin, y a Dioska ima mingaytatik kushka kikinman. Kanpak kawsaypakka y a Diosmi ima ashtawan allita charin. Paymi kanpak kawsaypakka shuk ashtawan alli propósitota charin. Uyay, chayta yachaqchayashpami, kanka allitik sumakta kawsaytukungi. Mana kanchu ñuka trabajota charinalla. Tukuykuna y a Diosta tapushun, mayjantak ñukapak misión. Y a Dios ayudaway yachaqchayangapak, imatati runakani. Ñuka kawsaypak ima mingayta charishkata yachaqchachiway. Y a Dios ayudaway, ñuka kawsaypak ima mingayta charipangi. Ayudaway yachaqchayangapak, maypitik ñukanchik dones espirituales, talentos kunata kushkataka ukupaytukunchik. Shuktik kunata bendiciangapak. Mandak Dios ayuday, tukuykuna chay misionta yachaqchayachun. Pagichik Dios bendiciachun. Uyashkankimi yuyari. Astawan yachangapajka kishkay. Correo electrónico misionchaski@gmail.com man. Yuyari, shungupi Cristota charishpaka. Tukuytami charinki. Pay illajka imata mana charinkichu.